Kardom kro ke hai. Kardom. Ilitum kedamtang angkung chingki longhoilo, lapen ke pleng un-edetlo, kachethan alamjir him ason tok-ong ingthu-ong pu amat, Kalang, kalang. Aphi-ong lam chethan-ong kam-ong amatsi, halabangso alamjir adunthu angkung abang ilitum chethan nang na. To. Kro ke hai, ilitum alongri arlo, kedamtang ko-an aningkan pen one, Kalang. kaprek kaprek kemang do, kaprek kaprek pinpo atum nangklanglo. Kalang. Penang an apinpo atum khei nangcharilo, det nangcharilo, vangbom vangbom pen ako puthot ingsamri le, ako nangklangthu le. Lapuson apor si nangli ingtangkring ahut, mate nangli juibom ahut, mate parongro ahut lone, mate tangte nangli choklem chodambom ahut lone. Lapuson apor ta kachetong si laso ketok pule neli kemathadam asapso angring do, halabang ke o comrade nang. Kalang. Tangte labangso apor ahut, botor bukan kachelar ason thaksi, khei kachelar ahut, apor kachelar ahut, halabangso lun kabonda pen lo tangte, asapso kachetong dokok titi pu tong nangli labangso lun ketok kabonda lapen kelun ma? O comrade nang pu alun do. Penang asengkan, arong aje aklam chetong tekhangjang pu. Ahok. Laso alun kabonda dam ke ihut isi kachesong ingtangpiklo Karbi Anglong. Ahok. Kachesong ingtangpik ahut seta aphi abang, halaso kachesong ke AJC pen CPIML pudamlo pulote. Aphi kachekakdaklo. Lapu lapen seta kechok kechokche abang ke nane dopo, dolo. Isi, kalang, kalang, kalang. Mami dopo. Pu ta chokche tahai po, pu ta chokche tahai po. Seta aphi ke la isi a-section atum abang ke vangvedetlo. Karbi Youth Festival along ta vangvedetlo. Aphrang ko-an ma arong do nangji, arong avedetlo. La kachekak pen ke rong aje katekuk asonsi mandetlo. Lasonsi. Ano lasi, laso alun neli kabonda o comrade nang penang asengkan, rong aje aklam chetong tekhangjang pu laso alun kabonda. Apor pensi pachetonlo. Pachetonlo. Halabangso alun jirnon, rat angno ma asapso parju sina. Sok. Comrade nang, o comrade nang, penang asengkan, rong aje aklam chetong tekhangjang. O comrade nang, o comrade nang, penang asengkan, rong aje aklam chetong tekhangjang. Labangso apor ahut nangli puthot ijir alun jirtok thulo, nang aling, o nang aling, nang kekroidunlo neli ta. Te labang ke. La, ta laso apor chitlo, laso apor chitsi, laso alun ta klangdunlo. Labang ke lahelo songja atum aphan itum Karbi Anglong arat atum kroi, penang kroilo. Kroilo. Kroi pakka anlo. Aphi ke la-an kroi pakka angbong seta, rat atum aphan abang ke koson ne pamanghu pamangram amat pangton phrup. Ahok. Ingtong kachesong ington phruplo mati lapu lapen ta. Anke rat atum le kangtondunlo pulo tangte songja do seta le avedetlo. Kalanglo. Lasi laso alun abang ke nang aling, o nang aling si nang kekroilo la neta. Pini nang kachoklem abidi ke kroi un-e solang do ta. Ahoklo. Laso alun ketok ke rat si kaningri. Kalang. Nangtum aling si nangkroidunlo seta pini ke nangtum along ta netum ta chedon tiktelo pu rat si kaningri alun. Nang aling, o nang aling si nang kekroilo la neta. Pini nang kachoklem abidi ke kroi un-e solang do ta. Nang aling, o nang aling si nang kekroilo la neta. Pini nang kachoklem abidi ke kroi un-e solang do ta. Nangli Karbi Anglong arlo ketheklong Nampi, namdur, votek, voso, saru maino, langpi. Kadokave aphan ta nangli penang patampaklo. Halabangso angbong pen Karbi Langpi nang kili mate kili. Halabangso alun ke. Potsi Karbi Langpi kili mate kili. Ahok. Karbi Langpi ke Karbi achethe le pusi neli irdamlo, munthi dam. Kalang. Non Assam le Brahmaputra pulote lang lake Assam achethe, Assam alongri achethe puson thak. Karbi Langpi abangke Karbi akhei achethe ba Karbi Anglong achethe lo. Oh. Laso alangroi kili mate kili dambomlo, dambomlo, dambomlo. Seta laso kili bom ahut kopi pisi kachetong pon do ne. Ke kesung lok si kachetong le he. Kalang. Lasi neli laso alun ke la Karbi achethe atum kesung. Lasi neli patampak dam, ahok jasemet pet abangke. Lasi laso alun ke arju ta, arju abang ta dolo. Kalang, kalang. Halaso alun jirnon puthot, rat angno sap sap arju sinang. Chok. Potsi Karbi Langpi kili mate kili. Potsi Karbi Langpi kili mate kili. Nangli labangso pirthe along lapuson si ketheklong ma ho. Pini duredet, pini bang ateng pen avedet, bang ateng pen jumchot pulo tangte, pini chethan chimum tame, alam ajor tame, masapso kadure dokok mate avedet titi, lapuson si nangli ketheklong ma. Athema nangli ison alunjir toklo. Halabangso alunjir ke, keboi amonit, ajat le jingje sitame, ahoklo, komatsi puji. Kopilo nangli kemang dam? Lake Karbi pudet kalilo. Monit akai along lasonsi mandet. Keboi atum achethe vang un-e. Matha damlo pulote keboi atumsi monit aphan paplang. Keplang atumsi monit aphan paboi. Hini lapu kechilit ahormu. Lasi non ta lasonlo monit atum theklonglo, emek angno si, aphi ong laso abang, aphi ong lit onglo, mane keboidet atum abangke non ke chat ta chingthur un-e, berthip, keplang atumsi plang lethot, plang lethot, keduk atum ke duk lethot, duk lethot. Pen lam keme, bidi keme ke, keplang atum along lok le kedo kalidet tahai. Ahok. Dukvok atum along ta bidi keme, lam keme doji. Ahok. Puvoiphit sita, keduk atum kaningje alam ke arjangpoi. Ahok. Keplang atum kaningje alamsi ardi dumunak non apirthe along. Ahok. Kelun ke arji dingkluilo, arji ding aphrangsi kelunlo. Sita non pu anta lasonsi nangmanbom. Lasi la keboi amonit pu laso bangso alunjir neli ketok. Ahok hake lahenlo patampak dam ke. Keboi amonit pu ajat ningje tame ahoklo mat puji. Kachedan pen ivi palang bisi tame chinine mat pi avi. Keboi amonit pu ajat ningje tame ahoklo mat puji. Kachedan pen ivi palang bisi tame chinine mat pi avi. Keboi amonit pu. Labangso alun non puta monit atum arjupik. Kalang. Lapen ke kachetong atum lasonsi ke-onglo. Kalang. Jongjung akai along anuttin ta chetongji. Chetong rep. Mena pen chengloklo. Neli mena pen chengloklo. Kalanglo, kalanglo, kalanglo. Nangli kai along rat angno kelun dam. Nangli ning non puta som-elang, non puta doverlang pu lason kachetong halabangso phurkimo asapso rat angno thanji ma? Rat angno lun kelun dam ahut non puta ining do. Neli labang ke alun abang ke mo pen hala Koka alang chithing, Chingluli Chingthi Miri Sabon nangnem pen nangchusang alin pu kelun dam Jirikindeng along. Oh. Jirikindeng zonal festival do aningkan abang neli chetengnedetlo. Aphrang District Council Chairman Babu Rongpi. Alangli pulo, Jirikindeng lun lun namnangji nangtum. Jirikindeng lun lun namnangji pulo, la-an arni damnoi pulo. Amatsi neli laso atengsi neli damlo. Hadak zonal festival ke laso aphrang jut-etlo. Oh. Laso aphrang arni jut-etlo. Nelitum kele arni abang pa, mek kejang, mek-i, mekthu, lasonlo jo. Amatsi nelitum hadak lerok aphi abangke, dukan along, arjulo, eno bani, nalo festival nem ke. Festival la jut-etlo ke festival ke. Oh. Oh, to, ante kepulo lapu. Hadak zonal committee secretary president aphan phone call lo. Ke aphi abangke hatum vanglo. Oh, nangtum vangji pu arjulong tumi vangvedetlo bo pu. Lason karilo, sar atum. Nungve le padokok nang. Oh. A festival jut-etlo. Nungve le pado nangpo. Nangtum inghong chianoi pule. Oh. Anke nelitum aphan IB padodamlo lomso. Vangve ante vangve, committee atum vangve. Avelo bon, program avelo bon, pu mejang kliplo. Anke aphi abangke, baji 10, baji 11 ajo apor vanglo committee atum. Sar atum vang lunlun na. Anke hadak damlo monit dopik. Monit ke-ong tu so kali. Pen ha ihin ihin pen kevang thengtom nang-er klar lason. Oba. Labangke kalang le. Seta isi abangke lahelo, generator ko pini lahai ta avelo. Cheponlaplo mati. Candle pen kekai kekai sada function kebi. Oh. Anke lako kalang chithing pu laso alun kelun. Hala dak monit atum la karjuji loksi kevang. Lason lo. Ahok, ahok, alam. Laso experience abang non puta. Nangli ning dover. Neli ning dover. O kalang chithing, chingluli chingki, mirsabom angni pen nangchusang. O kalang chithing, chingluli chingki, mirsabom angni pen nangchusang. Tangte nangli lapuson lun lam kabuche lapen ti along along, rat angno kejat ahut, sungkrung apor ahut lapuson kachetong ta apor kimu doma? Sungkrung pu ason kachetong pu abangke ave ke avelang. Konane konane ke dolo lason, damlo kechevangji aphan ta avarsai avedet. Lason titik do he. Kalang, kalang, kalang. Lahai abangke nani nani kechetong he. Kalang. Seta lapu anset kali, halaso ahut nelitum lun kelun, karluchit ahut ke Karbi Anglong ta isi a-movement phrungchitlo. Kalang. Amat kachinghon thepik. Ahok. Halaso apor ahut kachinghon thepik. Amatsi, kesung pho-o-e. Kro ke hai, eson alam sarlamthe do, so keso kele ave. Kalang. Asomar le bangpho pusitame, bangphi vet nangji pulo halai, inut abangke akelelo pu pupe. Pupe. Kachinghon ke kadokave ta isivet. Angri isivet to. Isivet. Tangte nangli lapu-an ason alunjir kelun ke-ong angbong pen, nangli ning kachethe muchot, nangli ning kachingsa muchot, kolo abang pusi nangli puji? Lun ke, bonda ke penang bonda lo, penang neli lun kabonda ke ahok ha ke bang rat atum, parjumesen nangji pulo kali, neli mena si charjumesen nangji pu jachot. Lasi bang atum arjume ne arjuno ne chininedetlo. Neli mena si, charjumesen. Pu asonsi asontin ta chematha le he. Kalang, kalang. Mo pen nangli pu ason thaksi, so kele ave ke ave pu ason thaksi. Seta laso angbong pen doji, ijir jirni doji. Lasi radio center along kipi ke neli ke la. Seng chepa-oi nangne birta nanglole, nangloji ta nanglong anke nanglele laso alun isi lo. Seng chepa-oi nangne birta nanglole, loji ta nanglong anke nanglele. Seng chepa-oi nangne birta nanglole, loji ta nanglong anke nanglele. Seng chepa-oi nangne. Lapen somathai avelo, kanghon rup angrong pen ne. Laso alun abangke, pudamlo pulote Karbi Anglong adangpi ke kangthur chenglo pu len neli ahin pen chehok pon. Kalang, kalang. Chandrakanta Terang alun le dopik mati. Kalang, kalang. Kangthur pon. Lason tha neli lun angbong ta Karbi akhei aphan som athai avelo, Kanghon Rubang Rong pen ne pu laso alun abang ke neli rat ang aphan kahodai dun pangchenglo pusi neli ahin pen chematha tha. Ante non akai ke kaikirla pinak apotsi lun lam kapoche ahut mate buche tangdet aphi ta lapu Bijoy Somjoy nane thavet pu akai kalidet apotsi kaprek kaprek adim aklong nangklanglo. Halabangso angbong pen bisar alam album punon, lunthok pulo, lapen ke nane ne video film punon, lamarjan along punon. Kalang. Mo pen kechengsi ahut nangli son alam ningjelo, adap phrang abas pensi ne kevang. Halabangso lamarjan along, lamarjan kopilo ne ho, Kiling Chongkret lo ne, kopilo ne. Kanghon Kiling Chongkret. Kanghon Kiling Chongkret. Hadap nangli lun unlo. Lason ta thak dolang ba? La son ke do, penang an do, Kanghon Kiling Chongkret ke film, feature film along ke isi le. Pen neli jongjong direction do, Thengricho Sopo pu. Oh. Isi ai ka film do, la Mongol Sing Rongpi producer, non la Mongol Sing Rongpi abong. Lason thak Assam la Guwahati Doordarshan along Assamese a serial, Assamese a serial mane Karbi he, Karbi aphur kemo, Thongnok Bey, Rongpharpi Rongbey, Osin Digonto, Rongmili Hahi, la along heihui ta neli cherapdunlo, music ahin pen title song mukha ta cherapdunlo, lahai pidunlo. Alun dun ma? Alun do, Thongnok Bey along title song do, pen ejahak ke neli si bondalo, ako bang atum si palunlo, la Subhasana Dutta atum hai si palunlo, lason. Non nangli ke penang an lunbom vangbom pen non ke arta abang ta penang an dotanglo. Dotang. Tangte kethurmi atum aphan punon, mate abarim atum aphan punon, nangli ning kachingsam, nangli ning kedok, halabangso alunsepo lunsepi amen inut banghini aphan jongdam-i ma? Abarim pulote do, abarim kelun atum neli kanutin aphan ta ning sam. Bonta ning ke ingsa alun mukha ta jumi sensan. Bonta ning arlo kematha kacheton, Chandrakanta Terang, kehai Joysing Rongpi ketok lahai alun abang ke ining kematha pen cheton. Lapen kaprek kaprek atum kelun atum anta mesensan le he. Pothe alun ining kedok dun. Kalang. Alamthe ining kedok dun pupu aphansi pudamlo, la Chandrakanta Terang aphan ining dok. Lapen non ove kimi atum ke do-o, ove kimi atum do-o, mate amen ta neli ke chinithu, si erlo, neliphan ta nangchini nelitum ta dopo alanglitum ta, kalang, kalang. Neli ta alanglitum aphan. Non ove kimi angbong Jiten Terang ta mesen. Ahok. Jiten Terang. Alun mamat si tokpine ne alangli ketok alun mukha ta. Kalang. Alangli kelun alun mukha mesen san. Arloso Terubina atum do, lapen ove barim ke Pokhila Lekthepi ke ove ta chinilo. Kalang. Pokhila Lekthepi ke lake Karbi Anglong ke kepangchenglo, mo aphi ta doverji. Pen alang mena kechetok alun mukha ta jumi-o, alamthe ining ruchop saide. Kalang, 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 kalang. Penang ke ning karong alun kali, ning ke-oi alun mukha si penang ke ketok. Alamthe me-o, langroi parai damsi mirdan nangvanpiji, pu nangkaningje si chonghong ne joparni pu lahai alun mane ining non puta rukok. Kalang, kalang, kalang. Lun pulo tangte, halabangso kelun lapen halabangso alun athe lapen ke ate-ot pachetondetlo pulo tangte, lun an abang ta isi si a message mate isi kepachiniji lapuson angthek dovek nangji ma? Dovek nangji. Isi atomo do nangji. Isi alunjir ketok, isi atomo ason do nangji. Pothe atomo abang dak ke thihek lun alamthe pensi tokchot. Apotsi thihek tahai. Seta atomo abang ave pulote ardi avedetji. Ardi avedetji. Bang aphan kepinkhat punoi. Kepare punoi. Kepale punoi. Kepare punoi. Kepare punoi. Emena akai aphan pusita atomo do nangji rada. Lasi arlo isi alamthe penta arlo lut-o lason titik dokok titik, apotsi lun kethihek titik. Seta atomo kedinglen. Lason helo non ove kimi atum lasi neli kapinkhat pang arju tahai, arjuji tahai. Seta kapinkhat aji kangtung abang lahelo. Non lom ove kimi atum kelun ke komane aphan ke chopacha pu anchot nangna. Komane aphansi chopacha bom pu alun anchot nangna. Kechopacha aphan abang mesen le he. Kalang. Seta kaprek kaprek a message alun ta, alun anchot ponte. Si dote. Dote. Pusi pini nangli pen neli ladak chetong phrong pen kachingki ahut, nangli ning arlo alamthe kematha-e, rat aphan kepachiniji, nangli ning arlo pen kopilo kethanji? Neli ke jasemet la lun kelun anat atum aphansi pudamji ning hanglo he. Aphrang abang ta ning mathathalo, nelitum ave ahut, la Sir Chandrakanta Terang pen chenglok, Sir Bidya Sing Rongpi pen chenglok, Pokila Lekthepi, alanglitum pen chenglok lo he. Nelitum ave ahut ke kecharli dam pensi lun ketok, konane school dun pensi music kecharli pu abang jumpik. Laso apotsi nelitum apor ahut abang ke Karbi alun ta padonang pu pensi Karbi alun kabonda dun chot nang na. Seta non apor ke Karbi alun ta angsong ansi pondun nangji pulote anuttin alunsepo alunsepi ta aphrang konane music school along charli pakka le lun lun dunte pusi neli matha. Nelitum ave ahut ason kechokchelo non apor ahut ke. Lasi non ave kimi atum abang ke nane school pen nangcharli ra classical tame, ajat tame nangcharlisi, nangcharli pakka pensi lun lun nangpo pusi neli ahin pen matha. Laso message abang Karbi Anglong, jasemet pet Karbi alunsepo lunsepi atum aphan kachiningri lahelo. Mepiklo, Kroke hai. Adusi alam jirnar dulang. To, pek tha. Non ove chuprek chu ahut, kai kimi ahut, computer nangklanglo, mobile nangklanglo. Hadaksi sonsuri amir dong prakso ta dolaplo. Do. Anuttin ta lun ko-an ma ase kelang, lapu-an sose palang thek, lapu-an sose pajume thek. Ahokpet pen, me-olo putong puji ma nangli? Ma pini nane ahokpet alunsepo lunsepi kemanji atum ke la-an abang ke le nangne amethang pensi bor-i nangji mate halahai mir dong prakso enun nangji tame la-an enun nangne asap abangsi enun chot nangji. Athema computer pen ajat le somar pen sitame chok. Selam un. Tame. Ta halabangso ardi kopu-an dolo? La computer pen non ave, non akai ahut kalang asontin ta pen nangli puson thaksi ladaksi dolaplo. Rimlap ladaksi dolaplo mati kadokave ta. Laso ajoine pen isi abang akeme do, isi abang ke akheno dopo. Akeme ke lahelo, anam jumhek pen seta lun lun dam me. Kalang. Ladak amatsi pador la. Akheno abang lahelo penang artist atum kethip ketheng, cheng kethip punoi, guitar kerot noi, pongsi kevut atum noi. Latum abang ke anvan avedetlo. Non ke kadokave music ta inutsi klemdet. Aho. Hula nelitum jakve akeset keselam dam pen ahut abang ke monit artist chetong-o si. Aho. Hadaksi kelun, anke hadak ta isi mane kachelar pon do monit atum. Kachethan kachimum pon do. Non abang ke lason kaledetlo. Kelun abang ke ha Mumbai pen le nangpalun ta chok. Lahai avarsai ke-ong pusi non lunsepo lunsepi ongret pu nangli puji ma? Isi pen pudamlote lapu koilok meme. Lunsepo lunsepi ongretlo pu koilok meme. Non het jong ta neli along along theklong, sitin a-studio along ta damlo pulote busy o. Laso busy seta neli amonit atum aphan chinine. Lunbomlo puta arjulonglelang, pen theklonglelang. Asasa susup atum ta kelun dam, athema hala dak computer along non ke pen nangli puson thak. Auto tune korilo pulote, scale pen ta mena chevang-etpo. Seta kelun kebor-i pame pen le lunsepo lunsepi kemanji aphai abang ke ingar ke ingar lang. Do he, penang atum do he, non ove kimi atum angbong seta penang lunsepo lunsepi atum dolo. Lahai atum abang ke kelunji binong aning kehang atum le he. Seta non lo studio la rong along ta studio buiprek do. Halahai along neli kethek along ke ove kimi mena arta jumpikpik nonsi latum ke hadak lun damji pu aphansi lun dam lapu-an chot nangnak lang. Lasi alamthe ta lason thaksi kadure dokok. Kalang. Kro kehai, nangli sonsuri asai chiji pen koksi ladak studio lo kevang lapen ke sonsuri alamthe nangli ning arlo alam lapen ke ningje nangne alam ta ningje ta tahai pu nangli ning arlo do tahai mene. Mane nangli ning arlo lapuson ta do tahai mene, keningje thusilang tame apor si nangthan thiyong chot masi neli ningje longledetlo pu ta nangli ning arlo do tahai mene. Thangthe, sitame thangthe. Ilitum apor si thandetlo. Kalang. La ingkung hini angdeng nangli kai along kachetong lapen ke nangli kai along, kalang, ketheklong an ahormu, ketheklong an arjan nangli non rat non kethan thek puson aphan choro parpiklo. Bonsitame ilitum kachingki kethan ke do-olang tahai mene sitame mo pen chethanlo ke apor si kadurelo, lasi pini ilitum la ingkung hini kachingki kachethan lamjir ke, kalang, lapu-an ingtonlonang. Nangli non ansose kapuchit thuji aphan lunjir lamjir, kalang, akimi ketok lapen ke puthot nangli se pen kepaklang thekji aphan Arnam angno hirjume hanglo. Non ardusi nangli kopi alunjir pensi kepajut kangtunglo? Halabangso lunjir non asapso parjusinang. La somathai avelo pu alun. Somathai avelo. Tangte la pini nangli pen neli kachingki ke la somathai avelo. Kanghon rup angrong. Kanghon rup angrong. Khei adim keme. Somathai avelo, kanghon rup angrong pen khei adim keme. Somathai avelo, kanghon rup angrong pen ne, kanghon rup angrong pen ne. Hapu angtanglo hodur, lapu angtanglo ron. Hapu angtanglo hodur, lapu angtanglo ron. Chiru ma chiru bonta jadi pleng thekthe. Chiru ma chiru bonta jadi pleng thekthe. Somathai avelo, kanghon rup angrong pen khei adim keme. Somathai avelo, kanghon rup angrong pen ne, kanghon rup angrong pen ne. Itum kachingki than alam ke lapu-an ingtonlonang, kardom. Kardom. Kanghon rup angrong.